Iawn, noswaith dda iawn I chi gyd, a croeso cynnes I chi I sesiwn Carlam Cymru. Heno, mi fyddwn ni'n edrych ar y pwnc Sbaeneg, a hynny ar lefel TGAU. Ac mae'r sesiwn heno'n cael ei gyflwyno gan Alison Pritchard o Ysgol Gyfun Gymraeg Ystafell Brodyr, a da ni ddiolchgar iawn I chi am eich gwaith heno yma. Mi fydd y sesiwn yn para tua 45 munud, ac os edrychwch chi yn yr lleoliad Q&A, cwestiwn ag ateb, mi welwch chi yn y munud y bydd na ddolen yna I chi i'w llenwi. Mi fyswn ni ddiolchgar iawn derbyn chydig o wybodaeth amdanoch chi'ch cyfeiriad e-bost ac yn y blaen, a mi fyddwn ni'n gallu wedyn rhannu unrhyw adnoddau efo chi a unrhyw wybodaeth am sesiynau pellach yn y dyfodol, felly mi fydd y ddolen honno yn aros amdanoch chi yn y Q&A maes o law. Ond am rwan felly, mi wna I basio drosodd I Alison Pritchard. Diolch yn fawr iawn I chi. Muchas gracias. Okay, noswaith dda. So, ni'n mynd I edrych at la traducción español a galés. So, hola, soy señora Pritchard. Los objetivos son dar estrategias, consejos y práctica para ayudarte a mejorar tus habilidades de traducción. En galés, strategaethau, awgrymiadau ac ymarfer I helpu I wella'ch sgiliau cyfieithu. So, dyma'r pedwar sgil ni'n gorfod ymarfer yn y TGAU Sbaeneg para los exámenes. So, hablar, siarad, mae rhaid I chi gwneud juego de rol, so chwarae rol, tarjeta fotografía, so y llun ar gerden, 2 conversaciones a 2 sgwrs, escuchar, gwrando, una variedad de tareas cortas, felly amrywiaeth o tasgau byr yn yr arholiad gwrando, leer, darllen, una variedad de tareas de lectura y traducción. Entonces, para, esgusodwch fi, am yr arholiad darllen, bydd amrywiaeth o tasgau darllen byr, a bydd rhaid I chi ateb cwestiynau, llenwi'r bylchau, dewis llun neu rhywbeth, a hefyd, traducción bydd cyfieithiad hefyd. Escribir, ysgrifennu, so bydd rhaid I chi ysgrifennu oraciones, a wedyn, mae'n dibynnu os ydych chi'n gwneud yr haen sylfaenol neu haen uwch, faint o geirfa bydd rhaid I chi ysgrifennu, so 50% neu 150. So mae 3 tasgau yn yr arholiad uwch sylfaenol, ond dim ond y 2 bydd rhaid I chi gwneud os ydych chi'n gwneud yr haen uwch. A traducción, so cyfieithiad unwaith eto yma. Ond beth yw'r wahaniaeth? Wel, yn yr arholiad darllen, leer, traducción yw o Sbaeneg i'r Gymraeg neu Saesneg. Ond, para el examen escribir, so am yr arholiad ysgrifennu, bydd rhaid I chi gwneud y cyfieithiad o Gymraeg neu Saesneg i'r Sbaeneg. Okay? So heno, ni'n mynd I ffocysu ar yr un cyntaf yn yr arholiad darllen, ond mewn bythefnos, byddwn ni'n ffocysu ar yr un arall, esgribir, yr un ysgrifennu, ble bydd rhaid I chi cyfieithu o'r Cymraeg i'r Sbaeneg. Okay? Dwi'n cymysgu'r ieithoedd. So, so dyna un ni'n mynd I ffocysu arno heno, Español a Galés, Ingles, en el examen de lectura. So, o Sbaeneg I Cymraeg yn yr arholiad darllen, a byddwn ni'n gwneud yr un arall mewn bythefnos. Okay, por ejemplo. So, ni'n mynd I gwneud enghraifft o'r haen sylfaenol I ddechrau, a wedyn byddwn ni'n gwneud enghraifft yn yr haen uwch. Okay? Right, so dyna'r enghraifft o'r 2019.
Sbaeneg haen sylfaenol, ac yn yr arholiad darllen, mae'n cwestiwn 10. So mae'r cwestiwn olaf yn yr arholiad darllen. Okay? So dyna beth maen nhw'n gofyn i chi gwneud. Darllenwch y testyn isod a'i cyfieithu i'r Gymraeg. Mae'n 6 marc am y cwestiwn yma. So dyna'r testyn. So mae'n eitha bin, mae'n tua 6 brawddeg, byddai'n esbonio sut i cael y marciau wedyn. So byddai'n darllen fi mas naw, a gwrando, a darllen fi gyda fi, a gawn ni weld os ydych chi'n gallu cyfieithu fe yn syth, neu os oes angen strategaethau i'ch helpu chi cyfieithu tipyn bach. So, mi mejor amigo es generoso y divertido. Siempre nos llevamos bien, muy bien, porque tiene un buen sentido del humor. Mañana voy a visitar su casa y vamos a salir juntos. En mi opinión, tener amigos es muy importante. OK, so gobeithio nawr, mae cwbl o geirfa o leiaf dych chi yn deall yn syth. A peidiwch â phoeni os mae unrhyw beth yna dych chi ddim yn deall, neu dych chi ddim yn hollol siŵr, byddwn ni'n mynd dros popeth gyda'n gilydd. Okay? O ran y 6 marc nawr, dych chi'n gallu gweld mi mejor amigo es generoso y divertido. Mae hwnna yw y brawddeg cyntaf, so 1 marc. Wedyn, siempre nos llevamos muy bien, so y 2 marc. Porque tiene un buen sentido del humor, y 3ydd un. Mañana voy a visitar su casa y vamos a salir juntos. 4 a 5 yna. A wedyn yr un olaf, en mi opinión, tener amigos es muy importante. OK. So, pa strategaethau allech chi ei ddefnyddio i fynd i'r afael i'r tasg hon? So, dyma rhestr o'r strategaethau ydych chi'n gallu defnyddio. Does dim rhaid i chi, maen nhw'n just syniadau a rydych chi'n gallu defnyddio beth sy'n helpu chi. Okay? So, mae'r un cyntaf yw darllenwch y testyn cyfan, beth yw rhestr cyffredinol. So, dwi wedi darllen y testyn, so dwi ddim yn siŵr os ydych chi'n gallu gweld am beth maen nhw'n siarad, ond byddwn ni'n edrych wedyn. So dyna'r un cyntaf. Wedyn, numero 2. Cymerwch 3 aroleuwr lliw. Tynnwch sylw at yr holl eiriau rydych chi'n ei gwybod mewn gwyrdd. Y rhai rydych chi'n meddwl eich bod chi'n ei nabod mewn melyn. Ac y rhai rydych chi'n ansicr amdanyn nhw mewn pink. Okay? Cofiwch na mae hwnna dim ond yn syniad, okay? So, gwyrdd am beth dych chi'n gwybod, melyn am beth dych chi'n meddwl dych chi'n gwybod, a wedyn pink am y geirfa dych chi ddim yn gwybod neu dych chi ddim yn siŵr amdanyn nhw. Iawn? Wedyn, numero 3, sylwch ar y berfau a rhowch gylch o'i gwmpas. So, berfau. So, gobeithio bydd chi'n gwybod beth yw berf. So, mae berf yw rhywbeth ydych chi'n gwneud. So, yn Gymraeg, ni'n cael pethau fel darllen, siarad, bwyta, cysgu, rhedeg, berfau fel na. Yn Sbaeneg, ni'n cael leer, escuchar, comer, vivir, correr, ac yn y blaen. Okay? Am ha amser mae nhw. Mae'r amser y berf yn hollol bwysig yn yr arholiad ble ydych chi'n gorfod cyfieithu. Os ydych chi'n cyfieithu yn yr amser anghywir, yn anffodus byddwch chi ddim yn cael y marciau. Okay, so mae'n rili bwysig i edrych am ha amser maen nhw'n siarad. Edrych ar ddangosyddion amser, enghraifft, mañana. Beth yw mañana? Os ydych chi'n mynd, ydych chi'n gallu teipio'r atebion yn yr lle bod yn cwestiwn ac ateb. Neu, os ydych chi'n mynd, ydych chi'n gallu pause y recordiad, os ydych chi ddim yn gwylio fe yn byw,
a wedyn trio gweithio mas beth yw'r atebion cyn I fi ddweud wrthoch chi. Okay? Ond mae maniana yw yfori. Felly, os ydych chi'n gweld maniana yn y brawddeg, siŵr o fod bydden nhw'n siarad yn yr amser dyfodol. Okay? Hefyd, beth sy'n bwysig yw pwy sy'n siarad. Fi, ti, ef, hi, so, yo, tu, il, eia, etc. So mae'n bwysig dych chi'n deall pwy sy'n siarad. Nawr, yn aml yn Sbaeneg, dydyn nhw ddim yn defnyddio rhagenwau, ond yn lle, bydd rhaid I chi edrych ar diwedd y berf, pan maen nhw wedi rhedeg y berf, maen nhw'n, fel ydych chi'n gwybod, gobeithio, maen nhw'n newid y terfyniadau. So, enghraifft, os dwi'n dweud como, roi'n bwyta, comes, roi ti'n bwyta, come, mae e'n bwyta, mae hi'n bwyta, comemos, rydyn ni'n bwyta, ac yn y blaen, yn yr amser presennol, yn yr amser gorffennol, enghraifft, fwy, fwe, fwymos. So mae'r berf yn newid, mae'n dibynnu pwy sy'n siarad. So mae'n bwysig I chi'n deall yr rhagenwau, so ydych chi'n gwybod pwy sy'n siarad yn y brawddeg, okay? Wedyn, numero 4, cymerwch nodiadau uwchben y testyn I nodi eich drafft cyfieithu. Ysgrifennwch yr holl eiriau rydych chi'n ei gwybod a cheisiwch weithio allan y rhai nad ydych chi'n ei hynabod. Ydyn nhw'n gyrdras, lled gyrdras, a all y cyd-destun eich helpu I weithio allan yr ystyr. Okay? So, weithiau fel importante, mae importante yn edrych fel bwysig yn Saesneg, important. Yeah? So, mae cognates, maen nhw'n gallu helpu chi gwneud synwyr o'r brawddeg neu o'r testyn. Yeah? So, maen nhw'n gallu fod yn defnyddiol iawn. Numero 5. Nawr, dechreuwch eich cyfieithiad, un brawddeg ar y tro. Okay? So, paidiwch a trio neidio o gair I gair, mae'n well I trio cyfieithu un brawddeg am y tro. Numero 6, wnes ti gyfieithu pob gair? Allwch chi weithio allan ystyr geiriau anghyfarwydd? Enghraifft. Mi mejor amigo es generoso, mejor dwi'n credu hwnna, amigo es generoso, fy ffrind, hael. Allwch chi llenwi'r bylchau, yeah? A wedyn, ydych chi'n gallu gweld os mae'n gwneud synwyr. Numero 7, darllenwch yr hyn ac ysgrifennwch, ydy'n gwneud synwyr yn Gymraeg, ydy'n swnio'n iawn. Okay? So, dyna syniadau yna i'ch helpu chi. Ond beth rwy'n mynd I gwneud nawr yw mynd dros bob brawddeg gyda chi un am y tro i'ch helpu chi cyfieithu nhw. Okay? Cofiwch, ydych chi'n gallu pause ar ôl bob un cyn gweld yr atebion, os ydych chi'n gwneud yn y tŷ. Okay? Right, yr un cyntaf. Mi mejor amigo es generoso y divertido. Dwi wedi defnyddio lliwiau just I dangos chi un peth am y tro. Okay? Obviously, does dim rhaid I chi defnyddio lliwiau fel na yn yr arholiad, ond ydych chi'n gallu just break it down I geirfa neu phrases sy'n gweithio gyda'n gilydd. Okay? So mae'r un cyntaf yw, mi mejor amigo. Ydych chi'n gwybod beth yw mi mejor amigo? So mae'n, mae mi mejor amigo. Amigo, gobeithio ydych chi'n gwybod, yw ffrind. Mejor yw gorau. Es, yn, generoso, so hain generous, I divertido. Divertido yw hwyl, fun. Iawn? So nawr ni'n gorfod rhoi popeth gyda'n gilydd. Yn Gymraeg, mae yn
yw es, iawn? So, mae fy ffrind gorau yn yw, so mae dau ffordd, byddech chi angen rhoi mae yn lle es yn Gymraeg. Yn Saesneg mae'n hawsach, my best friend is generous and fun. So yn Saesneg mae'n hawsach, ond yn Gymraeg mae yn gorfod cael ei defnyddio. So dyna fe yn Gymraeg, mae fy ffrind gorau yn hael ac yn hwyl. A bydden nhw'n accept y gair doniol hefyd am dibertiddo. Okay? So hwyl neu doniol. Ydych chi wedi gwneud yn cywir? Tybed. Right, ba yw siempre nos llevamos muy bien. Siempre nos llevamos muy bien. Right, so siempre, beth yw siempre? Mae'n cysylltau'r amser ac mae'n wastod. Okay, wastod, so always, wastod. Nos llevamos. Now, pwy sy'n siarad? So mae mos yn dangos ni bod mae ni yn siarad. So rydyn ni'n. Nos llevamos yw, rydyn ni'n dod ymlaen. Okay? Muy bien, so bien yn dda. A mae muy bien yn dda iawn. Cofiwch bod yn Gymraeg dda iawn, ond yn Sbaeneg muy bien, fel y Saesneg very well. Okay, so mae very, mae mwy yn mynd cyn yr ansoddair, ond yn Gymraeg mae'n mynd ar ôl. So, mae'r ateb yw, wel mae dwy ffordd i ddweud e. Mae perthynas dda iawn rhagom bob amser, neu rydym wastad yn dod ymlaen yn dda iawn. Okay? So dyna'r ail un byddwn ni'n defnyddio, ond mae'r un cyntaf yn cywir hefyd. Gobeithio ydych chi wedi cael e yn cywir. So, ¿por qué tiene un buen sentido del humor? So, ¿por qué tiene un buen sentido del humor? Cofiwch nawr, mae'r parhau ar ôl y be. So, ni'n dweud, rydym wastad yn dod ymlaen yn dda iawn. A wedyn, ¿por qué? Nawr, paidiwch â cymysgu fe gyda'r cwestiwn ¿por qué? Sy'n dau gair gyda acen ar y e. So, por qué dau gair gyda'r acen yw pam, ond por qué un gair heb yr acen yw achos oherwydd. Tiene, so mae'n siarad nawr am y ffrind gorau. Okay? So, tiene yw mae ganddo fe. Ni'n gwybod mae'n masculin oherwydd mae'n amigo, nid amiga. Iawn? So, tiene mae ganddo fe. Un buen, na buen yw really tebyg i'r bien. So buen yw da. Sentido del humor. Now, os ydych chi'n meddwl am y Saesneg, bydd hwnna'n helpu chi. Unrhyw syniad? So mae'n edrych fel sense of humour yn Saesneg. Yeah? Felly, yn Gymraeg nawr, yr holl brawddeg yw oherwydd mae ganddo fe synwyr disgrifwch neu hiwmor da. Iawn? A dwi wedi defnyddio'r un lliwiau yn yr atebion, so chi'n gallu gweld mae por qué yw oherwydd, mae tiene yw mae ganddo fe ac yn y blaen. Okay, so dwi wedi defnyddio'r lliwiau jyst i helpu chi. A'r un nesaf. Mañana, a ni wedi gweld y gair mañana yn barod. Voy a visitar su casa. Mañana, voy a visitar su casa. Okay, so ni'n gwybod mañana, gobeithio ydych chi'n cofio, yw yfory. So ni'n gwybod hefyd bod siŵr o fod byddai'n ysgrifennu yn yr amser dyfodol. Okay? So, voy a. Voy a yn dod o'r berf ir. So mae ir yw mynd, a boia, mae'n siarad am fi, so boia yw roi'n mynd. Visitar, mae'n berf, visitar mae'n edrych fel y Saesneg, amweld, so visit, a wedyn su casa. Now, gobeithio ydych chi'n gwybod beth yw casa. Ie, ti. A su,
So ni'n siarad am y ffrind gorau, ni dal yn siarad am y ffrind gorau, so ni'n dal yn siarad am rhywun arall, yn y trydydd person. So su casa yw his house, a'i tŷ. Okay? So dyna fe, a fori rwy'n mynd i ymweld a ei dŷ. Iawn? Okay? Gobeithio ydych chi'n deall hwnna. Ar un nesaf, vamos a salir juntos. So mae'n really hawdd, gobeithio. A neu ac, yeah. Vamos a. Nawr, os ydych chi'n edrych, ni wedi gweld boi a sy'n dod o'r berf ir, a mae vamos a, mae dal yn dod o'r berf ir, ond mae mos naw yn dangos ni bod maen nhw'n siarad am ni. Iawn, so mae'n lluosog nawr. So rydym yn mynd, o rydyn ni'n mynd i salir juntos. Ydych chi'n gwybod beth yw salir? So mae salir yw mynd allan. Salir mynd allan, to go out. A juntos, juntos. Efallai, ydych chi'n gallu difalu beth yw juntos, os ydych chi ddim yn siŵr. So mae juntos yw gyda'n gilydd. Rydyn ni'n mynd i mynd allan gyda'n gilydd. Okay? O, sori yna, boi a, ydych chi'n gallu defnyddio amser y dyfodol, bydda fi'n ymweld a'i ti. So, rwy'n mynd i o byddaf un. So, I will. Iawn? So, sori, yda yw, ac rydym yn mynd i fynd allan gyda'n gilydd. Ac yr un olaf nawr, en mi opinión tener amigos es muy importante. So, en mi opinión yn really hawdd, gobeithio mae'n edrych fel y Saesneg. So, mae'n yn fy marn i. Tener, so mae tener yw berf. Tener, berf. So, falle ydych chi wedi gweld tengo una hermana, o tengo un perro negro, neu rhywbeth fel na. So mae tengo, mae gen i, yn dod o'r berf tener. So mae tener yw cael, iawn, to have. Amigos, so mae'n lluosog, so mae'n ffrindiau. Es, so mae yn, eto fel is, ar yr un cyntaf, es, muy importante. So ni wedi siarad am y gair importante, sy'n tebyg i'r Saesneg important, so mae hwnna yw bwysig. Ac unwaith eto, mwy yn mynd cyn yw'r ansoddair, so byddwn ni'n dweud yn Saesneg very important, ond yn Gymraeg bwysig iawn. Yeah? So mae nhw'n symud y trefn. So dyna fe, yn fy marn i, mae cael ffrindiau yn bwysig iawn. A dyna fe, so dyna'r enghraifft o'r haen sylfaenol. Okay? Sut oedd e? A dyna'r mark scheme, jyst i ddangos chi o ble dwi wedi cael yr atebion. Dwi ddim yn gweithio am y WJC, am y Cybac, dwi'n jyst dysgu ieithoedd yn ysgol Yslefera Brodyr. Okay? So dyna'r atebion, so fel chi'n gallu gweld, o le mae'r atebion yn dod. Okay? So mae'n un marc am bob brawddeg. So sut oedd hwnna? Gobeithio roeddech chi yn llwyddiannus. A dyna fe yn Saesneg. Okay? Os oes angen. Iawn. Okay. Un otro ejemplo. So, enghraifft arall nawr am yr haen uwch o tro yma. Okay, haen uwch. Y tro yma, mae'n cwestiwn 9 yn yr arholiad darllen. So dyna, so mae'n gwneud un peth y tro yma, darllenwch y testun isod a'i gyfieithu i'r Gymraeg. A mae 6 marc unwaith eto. Okay? Dych chi'n gallu gweld nawr, mae'n hirach ac mae'n anoddach. Okay? Ond, dim problem o gwbl, paidiwch â phoeni, byddwn ni'n cyfieithu popeth gyda'n gilydd. Okay? So byddai'n darllen dros o fe i ddechrau, a dwi'n moyn gweld faint ydych chi'n deall yn syth. Okay?
Mi restaurante preferido sirve comida tradicional mexicana. Es bastante caro, entonces solamente vamos ahí para ocasiones especiales. La última vez que cenamos ahí, el camarero recomendó el postre de arroz. Fue riquísimo y pasamos una noche increíble. Volveré a este restaurante el mes próximo y tengo la intención de probar el pastel cubierto con leche. OK, na mae llawer o geirfa yma, a mae llawer o brawddegau cychwyn, mae llawer o amserau ac yn y blaen. OK, so gawn ni weld. So pa strategaethau allech chi ei defnyddio i fynd i'r tasg eto, a mae'n yr un peth. Dydw i ddim yn mynd i darllen drosyn nhw eto, ond mae'n jyst yr un peth, so ydych chi'n gallu defnyddio lliwiau, highlighters, ydych chi'n gallu rhoi cylch o gwmpas berfau, a ydych chi'n gallu defnyddio cognate, so geirfa sy'n tebyg yn Saesneg neu Gymraeg ac yn Sbaeneg ac yn y blaen, ac un brawddeg am y tro. Mae hwnna'n really bwysig, OK? So, here we go. Dyna y 6 brawddeg. So mae yn eithaf hir, ond dim ond un marc am bob un. OK? Right, so unwaith eto, dwi wedi defnyddio'r lliwiau. So, ydych chi'n gallu gweld yn yr ateb pa gair sy'n cyfieithu pa gair yn Sbaeneg. So, A. Mi restaurante preferido sirve comida tradicional mexicana. Nawr, oes geirfa ydych chi'n gwybod yn syth? Siŵr o fod, bydd e'n restaurante, so bwyty, tradicional, traditional mexicana, so bwyd sy'n dod o Mexico, ac efallai ydych chi'n gwybod comida, yeah? So mae comida yw bwyd, and preferido yw favorito yw holl, okay, fo hoff, sorry. Right, beth yw mi? Ydych chi'n gwybod? Mae mi yw fy, iawn? So, yr unig peth nawr dwi ddim wedi cyfieithu yw sirve. Ac unwaith eto, mae'n edrych fel y Saesneg. Yeah? To serve, mae'n edrych fel y Saesneg. So, nawr, ydych chi'n gallu rhoi popeth gyda'n gilydd i creu y brawddeg. So, pause os oes angen, os ydych chi'n gweithio fe mas ar eich ben eich hun. A dyna fe. Mae fy hoff fwyty yn gweini bwyd traddodiadol Mecsicanaidd. OK, so unwaith eto ydych chi'n gallu gweld y lliwiau, so enghraifft preferido yw hoff, bwyd yw comida ac yn y blaen. So gobeithio roeddech chi'n llwyddiannus. OK, nawr es bastante caro, entonces solamente vamos ahí para ocasiones especiales. Unwaith eto, dwi'n siŵr mae cwpl o geirfa ti'n neidio mas i chi. Yeah. So, enghraifft, beth yw ocasiones especiales? So, mae'n tebyg i'r Saesneg. Special occasions, yeah? Fel penblwydd, priodas, nadolig neu rhywbeth fel na, special occasions, iawn? Ydych chi'n gwybod yr ansoddair yma, caro? So mae caro yw ansoddair. Ydych chi'n gwybod? Mae caro yn drud, expensive, iawn? A beth am te bastante sy'n disgrifio caro? So mae bastante yn rhoi mwy o gwybodaeth am y ansoddair drud. So bastante, mae'n fel mwy. Mwy yw iawn, so mwy caro yw drud iawn. Bastante caro yw eithaf drud. OK,
okay? Eithaf drud. So, mwy caro yw drud iawn, bastante caro, eithaf drud. S, rydyn ni'n gwybod, yw maen. Yeah, so fel it is, maen, S. So, bastante caro. Entonces. Ydych chi'n gwybod beth yw entonces? Mae'n fel felly, okay? Solamente, so os ydych chi'n meddwl am solo, so dim ond, okay? Only, vamos, so gwelon ni vamos yn yr un sylfaenol, so vamos sy'n dod o'r berf ir yw rydyn ni'n mynd, rydym yn mynd, iawn? A wedyn, ai, mae hwnna'n heriol. Aquí, gyda AQ yw ai, aquí yw yma. Ac ai yw yna, so there. Iawn? A wedyn para yw ar gyfer am for. Iawn? So, byddwch chi'n rhoi popeth gyda'n gilydd nawr, a byddwch chi'n cael mae'n eithaf drud, felly dim ond ar gyfer achlysurion arbennig byddwn ni'n mynd yno. Iawn? Da iawn, gwych. Super, excelente. Ok, nawr te. La última vez que cenamos ahí, el camarero recomendó el postre de arroz. Mae hwnna naw yn anoddach efallai. Oes geirfa dych chi'n gwybod? Nawn ni'n cael ai eto, so ni'n gwybod hwnna yw yno neu yna. Ydych chi'n gwybod beth yw el camarero mewn bwyty? Mae'n rhywun sy'n gweithio yn y bwyty. So mae'n y waiter, okay? Mae'r person sy'n gweithio yn y bwyty. Efallai byddwch chi'n gwybod beth yw arroz, mae'n fath o bwyd. Na? Yeah. Arroz yw reis. Postre. Efallai un o'ch hoff fwyd chi. Postre yw dessert. Iawn? So pudding. Unrhyw beth arall ydych chi'n gwybod. Efallai mae recomendo'n edrych fel y Saesneg. Yeah? Ond pa amser yw e? Os mae'r o gyda acen yn y trydydd person, ydych chi'n gwybod pwy sy'n siarad yna? O pa amser yw e? So mae'n yr amser gorffennol, okay? So recommended yw e. So then, yn y glas nawr yma, la última vez que. So beth yw la última vez? Ydych chi'n gwybod efallai beth yw a veces? Na, efallai, yeah. So la última vez yw y tro olaf, last time. Que, cenamos, so cenar yw I bwyta te, I cael te, a mae mos yn ni, nosotros, so ni, so y tro olaf, o diwethaf, ni wedi bwyta yna, so byddwn ni'n gweld yn Gymraeg nawr, y tro diwethaf I ni gael swper yno, roedd y gweinydd wedi argymell, recommended, argymell y pudding rice. Da iawn I chi. Ok, fantástico. Nawr te, fuericísimo y pasamos una noche increíble. So unwaith eto, gobeithio ydych chi'n gweld bod ni dal yn yr amser gorffennol. So fue yw roedd un. Riquísimo. Nawr, ydych chi wedi gweld ísimo o'r blaen ar diwedd ansoddair? Ydych chi'n cofio? So basically, os ydych chi'n gweld ísimo ar diwedd yr ansoddair, mae'n just dweud really rhywbeth. So mae'n fel dweud mwy really. So rico yw fel really blasus. So riquísimo yw roedd yn really blasus. Roedd yn fabulous, really nice. A
Pasamos una noche increíble. Noche, ydych chi'n gwybod beth yw noche? So dia yw diwrnod, noche yw nos. Increíble yw ansoddair arall, mae'n rili dda, mae'n ansoddair neis i ddefnyddio yn yr arholiad. Increíble yw incredible. So, pasamos yw, so mae'n siarad yn ni, nosotros. So, treilion ni, so we spent. So, chawsom ni, we had. So, roedd yn flasus iawn, a chawsom noson anhygoel, o, ni'n gallu dweud, so treilion ni noson anhygoel hefyd, os ydych chi moyn. Ok, volveré a este restaurante el mes próximo. Yn yr arholiad, byddwch chi'n gweld yn aml maen nhw'n defnyddio amrywiaeth o'r amserau a'r pwrpas, jyst i weld os ydych chi'n deall yr amserau. So, tro yma nawr, volveré, pa amser yw hwnna? Ac i helpu chi, ydych chi'n gallu edrych at y tri gair olaf, el mes próximo. Ydych chi'n gwybod beth yw próximo? Ni'n gallu gweld la semana próxima, o el año próximo. So mae próximo yw nesaf, okay? So tro yma naw, ni'n defnyddio yr amser y dyfodol. So volver yw dychwelyd, to return, ac dychwelyd, ac mae yna gyda acen yn dangos bod fi'n siarad am fi yn amser y dyfodol. Okay? A este restaurante yw y bwyty hon, this one, okay, this restaurant. El mes próximo, mis nesaf. So dyna'r cyfieithiad. Byddaf yn dychweld i'r bwyty hwn y mis nesaf. So defnyddiwch y lliwiau i'ch helpu chi. Gyda'r un olaf, y tengo la intención de probar el pastel cubierto con leche. Y cubierto yn gair anodd yna yn heriol, ond gobeithio byddwch chi'n deall y gweddill. So, tengo. Beth oedd tengo? Ni wedi gweld hwnna yn barod heno. Wel, ni wedi clywed anyway. Tengo yw mae gen i. Ac intention yw fel y gair Saesneg, intention. Okay, so bwriad. De probar yw berf. Probar yw ceisio, i trio, to try. El pastel, dwi'n dwlu ar el pastel. Ydych chi'n gwybod beth yw pastel? Mae hwnna yw cacen. Cubierto con leche. Gobeithio byddwch chi'n gwybod beth yw con. Gyda. A leche. Yn diod. Llaeth. Yeah. A cubierto, mae'n, I suppose, eitha tebyg i'r Saesneg. Cyfed, basically. Okay, so, ystyr y brawddeg olaf yw, ac rwy'n bwriadu trio'r deisen wedi ei gorchuddio a llefrith neu llaeth. Ac maen nhw wedi rhoi wedi ei gorchuddio, cyfed, mewn brackets oherwydd byddai'n accept popeth arall os doeddech chi ddim yn gwybod beth oedd cubierto. So they would have allowed you to leave that out if you didn't know what it was. A dych chi'n dal yn cael yr un marc yna. Iawn? A dyna fe. So dyna'r ail un, yr haen uwch. Dyna'r atebion unwaith eto, un marc am bob un, ac yna yn Saesneg, just rhag ofn ydych chi moyn gweld nhw yn Saesneg. Okay? Ac unwaith eto, ydych chi'n gallu gweld cyfed mewn brackets. Does dim angen cyfieithu fe. Right, so just cyn gorffen heno naw, dim ond 5 munud ar ôl. So, como repasar. So, sut allwch chi adolygu am yr arholiad? Como repasar. So, i ymarfer, para practicar,
Dych chi'n gallu defnyddio lawless Spanish. Dwi ddim yn siŵr os ydych chi wedi gweld e o'r blaen. Dyna'r link ar y pwynt pŵer yma, os ydych chi eisiau trio fe. A mae llawer o ymarfer am yr arholiad darllen, gwrando a popeth, i fod yn onest, ar-lein. So ydych chi'n gallu clicio ar y enghreifftiau, ar y tasgau, a mae hwnna'n gallu helpu chi ymarfer a paratoi am yr arholiad. Enghraifft, right? Dyna fe, dwi wedi just tynnu screenshot, so mae lawlessspanish.com, okay? A byddwch chi'n gallu gweld writing resources, ble maen nhw'n adolygu amserau, cyfieithu ac yn y blaen. A ydych chi'n cael reading practice, so ymarfer i ddarllen, gyda testyn, a cwestiynau ac yn y blaen. So mae amrywiaeth o tasgau ydych chi'n gallu gwneud. So mae un yma am indirect objects, mae un am negative pronouns, so fel nada, nadi, ninguno ac yn y blaen. Okay? So dwi'n credu mae'n really, really da. So os oes angen ymarfer gramadeg neu darllen unrhyw beth, please defnyddio y link yma i Lawless Spanish, okay? Right, a'r ail un yw la gramatica, so gramadeg. Mae gramadeg yn hollol bwysig yn yr rhan cyfieithiad, okay? Os ydych chi'n cyfieithu, ydych chi'n gorfod deall y gramadeg. So, dyma link i'r BBC Bite Size, a tudalen ar gramadeg. A dwi wedi tynnu llun arall o beth ydych chi'n gallu adolygu. Preterite, imperfect, perfect, future, conditional, other tenses and verb forms ac yn y blaen. So, yr amodol, y dyfodol, gorffennol, amherffaith, etc. A mae'n really da. So, dyna y link yma, ydych chi'n gallu defnyddio fe. Hefyd, gobeithio byddwch chi gyd yn defnyddio Duolingo nawr bob dydd o leiaf un gwers, o leiaf, okay? Mae Duolingo yn really helpu chi gyda gramadeg. Bydd rhaid i chi cyfieithu o'r Sbaeneg i'r, wel, Saesneg dwi'n credu, dwi ddim yn siŵr os maen nhw'n gwneud e'n Gymraeg, ac o Gymraeg o'r Saesneg i'r Sbaeneg hefyd. Mae tasgau darllen, gwrando, mae'n para geirfa gyda'n gilydd, mae podcasts, mae popeth ar y app yma, Duolingo, a mae'n am ddim, does dim rhaid i chi talu. So mae hwnna yw amazing. So please defnyddio Duolingo. Ac cyfieithwch unrhyw beth. Geirfa, brawddegau, caneuon, tudalen o lyfr, paragraff o'r we, unrhyw beth. So enghraifft, dyna can agua por jarabe de palo, a ydych chi'n gallu just trio cyfieithu'r geirfa. Neu, por ejemplo, como se dice, ydych chi'n gallu just creu brawddeg beth hoffech chi gwneud a sut byddwch chi'n cyfieithu fe. So fel, neithiwr, es i'r cinema gyda fy ffrindiau, roedd e'n hwyl iawn. So bydd hwnna'n anoche, fui al cine con mis amigos, fue muy divertido. Neu, yn y dyfodol, en el futuro, byddaf yn mynd i Barcelona i wella fy Sbaeneg. Byddaf yn mynd, so'r amser dyfodol nawr. So, ir yw mynd. So, os dwi'n siarad am fi, yo, byddai'n defnyddio gyda acen ar y diwedd. So, ire a Barcelona, para, gwella yw mejorar, gwella, mejorar, fy Sbaeneg. So, mis conocimientos de Español. Os ydych chi ddim yn gwybod yr amser dyfodol, so ire, yn lle ydych chi'n gallu defnyddio rwy'n mynd i fynd. So, boi a ir, rwy'n mynd i fynd. Iawn? So mae hwnna yw just enghraifft, just cyfieithwch unrhyw beth. Hefyd, ar y wefan cybac, maen nhw'n cael trefnyddion gwybodaeth a maen nhw'n rili defnyddiol. Gwnes i gwers ar trefnyddion gwybodaeth wythnos diwethaf os ydych chi ddim wedi gweld e eto. So ydych chi'n gallu clicio ar y link a defnyddio nhw i adolygu. Ac ydych chi'n gallu defnyddio'r gwers o'r wythnos diwethaf i helpu chi hefyd.
So, i orffen, algunas preguntas, unrhyw cwestiwn. Ysgrifennu nhw yn y lle cwestiynau ac ateb os oes cwestiynau. A wedyn, adios, so muchas gracias, a buena suerte, pob lwc. Gobeithio mae'r gwers yma wedi bod yn defnyddiol i chi, a welech chi yr wythnos nesaf. Ni'n mynd i edrych at esgwchar, gwrando, wythnos nesaf. Adios!